I've been calm all this while. Everybody are saying, hey, if she do anything, just keep her quiet, just do everything. Shebi she posted a video saying I was the first person to drag her. So saying I was the first person to hit and everything. Look at my hair. This girl dragged all my front hair. Look at my hair. There's nothing again. This girl dragged all my front hair. Immediately Nikki came to the house, I left. I left almost that moment just to make my hair. Coming back again because my husband is not around. This girl dragged my. Thank God people saw the video that she was the first person to drag my hair. After, una go talk say, calm down, calm down. The girl no dey. Una don see wetin happen, abi? Look at my body. Look at everything. Look at my hair, my back hair. She has pulled my back hair. All my back hair is pulled. Look at this. See, no problem. I know say make una support me because I know say na una go still talk wetin. Erugbegbe, my country people, area don dey castle as we dey talk so. Una don hear the latest update? Ha! My people, nothing wey we no go see o for inside Lord of Lemon house. Nothing wey we no go see for inside Mrs. Felicia house, my people. Jessica Ni, you don finally collect for Mary hand, abi? My people, no be small thing o. When I wake up this morning, I don enter inside media, everywhere just dey do gbasgbo, gbasgbo, sasa. Wetin dey happen? Na say make I calm down, make I watch wetin dey happen. Behold, my country people. Make una come see our small Betty Martin. Make una come see our small Mary Atarodo. Dey give Joel Sekani woto woto, my people. No be small thing o. If e no be say na small thing, I for put the video for you, make una see am, make una watch am. But these people, dem no dey gree. Make dem dey see two people wey be say dem dey give their self or dem dey fight. So na im make am we no go fit put am for here. But na all this picture wey be say una dey see for here, na there I for bring am come out. If una wan watch the full video, my country people, na go Mrs. Felicia side, una go see am for there, my people. No be small matter o. So, Jessica Ni, all these years wey be say you just dey make mouth, just dey tell us say, na so you go fling Mary pass window, na so you go do Mary this one. So nothing dey inside your body. Na so you just be like bread wey be say dem put for inside water wey come swell up. My country people, make una see the way Mary take give Joel. That is Mary, e do Joel like say where dem dey beat small pikin. Na so Mary take do Joel, my country people, no be small matter o. When dem start the matter, Joel come think say e go fit beat Mary, say e go fit do Mary anyhow e like. My country people, dem start o, before you know, Joel raise Mary up, e put am for ground. Na im Mary say, eh, na me you wan raise up like this? Before you know, Joel, e use e teeth take dey chop Mary. Mary say, okay, no problem. Na so when Mary take start, my country people, Mary first of all bring Joel head, put am for under e leg, my country people. When Joel collect for Mary hand, Joel begin to dey shout say, Victor, record this thing o, record this thing. My husband no dey house. My husband go must surely see this one. My husband go must surely see this one. My people, when I see this video, I say, eh, so na Joel just dey cry like small pikin so, my country people. He say, Mary, I no wan touch you because our husband no dey house o. I no wan touch you because our husband no dey house o. Na im Mary say, forget that thing. Una know say Mary first talk am say anyhow Joel want am, e go dey give am left and right, my country people. Before we know, my country people, Mary use this Joel head wey be say una dey see so, e use am, e come use am, e come use am take wrap e hand, wrap am, wrap am, wrap am, wrap am. E come wrap am. Before you know, mama dey ground, my country people. Mama begin to dey shout, somebody should call my husband for me o. Somebody should call Lord of Lemon. Somebody should call Mrs. Felicia for me. My people, una go hear small wetin she talk just now. Shebi una hear am. He said the time wey be say Miss Dicky Famous come, na him take go do this. We no ask you that one, madam. We no ask you, because na that thing wey be say you dey use your body take dey find since then, na you see. And from today go, my country people, na see Mary. We go dey give am respect wey we first dey give am before. We don add join am. That queen wey we first dey give am before, we don add join am. I will say we see wetin pass queen, go carry am give Mary, make you hold am for hand. Because Mary, my country people, wetin that girl do this morning, wetin that lady do this morning, nobody go expect say Mary go fit do that thing. Mary dey quiet o, since then o, she dey quiet. Una don see so many video wey be say Joy, na Joy even sometimes dey first dey throw something go dey give Mary. People dey tell Mary say keep quiet. Mary quiet, Mary quiet, no answer Joy, no answer am. Because of that one, Joy come take the advantage of that Mary quietness, begin to dey oppress Mary, begin to dey do Mary anyhow e like. E no go let Mary talk. Shebi una see when Dicky Famous dey try to settle Mrs Felicia and the wise woman day before yesterday, my country people, abi yesterday. Una see the way Joy take dey talk, dey push. Sotey Famous come even tell am say, Joy, make you take am easy. This your talk, e don too much. Eh? E don too much. The one wey be say lemon no remember, Joy go remember am. So that Dicky Famous come tell am say make e stop. Lie lie o, my country people. Mrs Linus say e no dey rest o. E no let people hear word. Na so e dey give Alex gbos. E dey give wise one gbas gbos. E dey throw different different thing go dey meet them, my country people. E even talk am reach there say if na she, she go even carry many women, carry am give Mrs Felicia, make e dey knack. My country people, this morning now, since then, Joy don dey suffer, dey plan this thing o, come say anytime wey be say lemon no dey house, my people, una see am. Anybody wey be say e dey plan something for you, e dey always dey carry am with e head. Our people dey use am make parable say, "Hwira hwiri, oyu hwe ya mwe," na e be this matter so. Joy come think say as anybody no dey house so, everywhere don quiet. E remain Joy, wetin dem call am, Victor and Mary. Na only three of them na e dey house. Dem say Joy come begin to dey find Mary trouble. Mary come tell am say, e no get your time o, make you suffer, go relax. Undermine say e tell you say e go give una woto woto, but no be the one be say she wey be Mary dey fight. My people, una know say Mary come out yesterday say e no need anything mark for her body. Say the time when she small, say she dey always dey follow boys dey waka. Yeah, dem dey see girls like that wey be say dem prefer to dey follow boys dey waka than girls. Yeah, dem dey see. Even me sef, when dey talk to una, na so I take live my life when I small. That one no mean say I get anything to do with them. That is just the thing. Also with Mary, so my country people. So Mary come talk am say that time if you see body, because say dey follow boys dey waka, wetin boys dey do na she wan dey do am. So her body come full with different different mark. So since that time, na e come say, "Okay, no problem." Your aunty come even tell am say, come teach am how to dey behave like woman, how to dey wear woman shirt. Say that time, say na man shirt, say na him dey wear. So since that time be say she come take change, come dey live like, come dey live woman life, my country people. Na she come talk am say e no want follow anybody make trouble or come fight, because e no need another mark for her body, my country people. E come talk am yesterday. My people, behold, I believe say na that video na im mama go watch, Mrs Linus. E come say, ah, since this woman talk am say e no wan fight again, opportunity come na but once, make him just take that advantage, make e take give Mary woto woto. Say for now, say na him go even beat Mary sef. E no know say Mary, e be like say na one bone. Wetin we see this morning, my people, na one bone na him Mary get. Yes o, Joy, shebi you come out few days ago when you dey talk am say na so you wan beat Mary, na so you wan give Mary woto woto. You tell us say na one bone na you get. How come now? Wetin come happen? Where you keep am? You carry am go your papa house, or you carry am go give your mama make e help you hold am first? Say you no wan use am for now or any moment for now. You no wan use am. Ah, my people, if una see wetin happen this morning, hey hey. Ah, wetin, my people, make I tell una one thing. So Joy, all the cloth wey you dey wear na Aba made. Hey, wahala, dem say be like jingle bell. Na Aba made na you dey wear. My people, before we know, when dem even dey do the gbas gbos, Mary come run enter inside. E come, after e don deal with Joy finish, e come run enter inside house. E come go arrange the body, come come out again, my country people. Joy no see any small thing, e no see something remove for Mary body o. My people, make una behold. All the cloth wey Joy dey tell us since then, I say na so e dey buy am for this line. Na so e dey buy am for this boutique. Na so all e cloth wey e dey wear say na expensive cloth o. Na this one, my country people. Before we know, my country people, all the Joy cloth wey be say e wear for body, all of them don tear tear finish, my people. Just small fight o wey be say Mary and the Joy just get, e no even reach like 10 minutes o, my country people. Before we know, Joy cloth wey be say, in fact, the trouser na im first start. Before we know, the trouser first tear small. My people, before you know, the trouser don loose o. Mary come use Joy trouser turn to palazzo, come use am turn to skirt, come sew skirt, carry am give our mama make e wear am dey go. My people, Joy come begin to dey shout o, say Mary don tear tear all her clothes, e don spoil this one, Mary don tear this one. Before you know, Joy come begin to dey talk am say na because say their husband no dey house na im make am dey look Mary o. If not, wetin go for do Mary? Make una see person wey first talk am before say e the thing wey be say their husband no go dey house na im go take give Mary woto woto. Na im make am, una see am, e don talk am. Wetin e talk, e come, that is, e talk am, e come carry am out. When e see am say Mrs Felicia no dey house, e come say okay, na the today im get opportunity wey be say im go dey do Mary, im go dey give Mary woto woto, or im go dey beat Mary, so nobody go dey house, my country people. E no know say Mary, when you plan, when you wan go meet, say all the spirit of her late parents, all of them, dem follow am stand, all of them gather wey be say dem wan take give you woto woto. Joy, shebi you don see am na say Mary, when you go meet, say you wan give woto woto, na e come give you woto woto, abi? My people, this Joy, e come see mouth come out, come see dey talk am say e just leave Mary o, e just leave Mary. People, shebi una dey see am now say e just leave Mary. Okay, Joy, when I know, tell me wetin go make you say na so you just leave Mary o, you leave am. You Joy, Mary wey be say e carry you come inside social media, e give you woto woto, e come disgrace them. Now you come dey let us dey know say you just leave Mary because say una husband no dey house. My people, nothing wey we no go see for inside Joyce Ekani mouth o, nothing. But I believe say this one so, my people, Joyce Ekani go use am take learn sense. Joyce Ekani go use this one take know say first wife dey always dey be first wife. E no get as e dey small reach, e no get as e dey big reach. You should make you dey give Mary that respect, and from today henceforth say that spirit of first wife, that power wey be say dey dey with first wife, na dem join Mary so give you woto woto if you no know. So all of them, they gather join wey be say they stand with Mary. They say what God has joined together, let no man put asunder. My country people, I believe say una don hear wetin happen. Okay na, if una wan see wetin happen, if una wan see all the details, oya, make una waka go Mrs Felicia pay Blue App or Mrs Lemon, una go see am for that place. Alright, my country people, make una no forget to leave una comment o. Make una tell us wetin una think concerning this one. So when be say Mrs Linus be wan try our beautiful Mary, whether im go fit beat am, my country.